bono tuge ng'ombe naye nkuguria mabere ekiara amabere ayo entegete kwenana ase chiwodi cheto 45 amabere alero enko abana ba ECDE lakini nintagete ndore gose ninsabeli ibaga control budget bakunganchira nge grade 1 2 3 mpaka kianda mtoto arenda mwamu abarogimba lema lakini ama tukaba irira insaki mtayitemba sabe no eninu tigato kinyegesa gati tuge eng'ombe iyo tugura amabere ekero ubwache ng'ombe kero toje kugura amabere tobasaka nye kangara ekiare machine erige kobe kuiga gekoro kinya alcohol amaru eng'ombe ine nywete mabere aite okora ng'ombe wanaende ne ng'ombe yatindete na yakamiru mabere aita emachine erige kane sengenje yaro ramaru narime eyendo gya kabere to eng'ombe yao ebituma bigundete ekiare bitunde bikobunda esengenje afro toxic igo akobeke machine iga yaro kina aflatoxin levels echinganega amaro amaberatibwa to basa ko ng'ombe yawe iliyo na endo nyekame koro kina antibiotics ng'ombe ya nyule noale to iwana ene eyendo kende